Widno zachorzała, z tłustego jadła. Patrzaj, jaka blada na gębie. Gdybyście to widziały, co ja, szepnęła Małgosia, to by i was zemgliło. A ciekawość co czarownika, smoka? A może samego co to lepiej nie wymawiać? Widziałam węża osobliwość Ty co dzień na skałkach wygrzewa się ich ze sto do słońca, wielka mi rzecz wąż. Ale trzy razy tak długi i w koronie. Co? Jak nie może być et bajki pleciesz? Prawdę mówię, wszystkimi farbami się mienił. A korona złota na głowie, i kamień w niej, niczym ogień jarzący? Język dwoisty z paszczy wysunął i tak nim śmigał prędziutko myk myk, Uch, aż zimno przez plecy leciało na ten widok. No, a ty co? Myślałam, że umrę. Ale uciekać nie mogłam. Stałam się jak to drzewo przy mnie rosnące. Dziewczęta zapomniały o złośliwości i drwinkach. Ciekawość przemogła. Usiadły tuż przy Małgosi. Słajno, jeżeliś naprawdę widziała, nie śniło ci się, to ani wątpienia był król wężów.